Tere! Mina olen Meeri Sild ja räägin teile Second Lifeist. Minu Second Life nimi on Sigrid Hammond. Ja nii see Second Lifeis toimibki. Second Life on 3D virtuaalne maailm. Selle vaatamiseks tuleb endale arvutisse installeerida Second Life vaator ehk viewer ja nii saadki sa osa sellest maailmast. Siia maailma sisenedes lood endale oma avatari, ehk oma uue identiteedi. Valid omale välimuse, valid riided ja valid ka kohad, kus käia. Mida saab siis Second Lifeis teha? No praktiliselt seda sama kõike, mida päris eluski. Saab käia reisidel, kauplustes, saab käia kontsertitel, kinos, teatris, kunstinäitustel. Aga muidugi kõige tähtsam, Second Lifeis saab hästi palju ringi rännata. Kui sul ei ole olnud võimalust maailmas käia näiteks vaatamas, kuidas näeb välja Mehiko või Austraalia, või kui sa pole kunagi saanud ronida Machu Picchul või vaadelda kõiki maailma imesid, siis Second Lifeis on sul virtuaalselt see võimalik. Sul on siin võimalik ka leida endale uusi sõpru, kohtuda nendega, nagu näiteks meie siin kohtume praegu lõkketule ääres, koos vestelda, kas või tantsupidu korraldada, või siis võib-olla hoopis koos midagi õppida. Second Lifeis on palju erinevaid keelekursusi, on ka ülikoole, ning kui haridusest rääkida, siis võib siin näiteks käia Genoomi saarel ja teada saada kõike, mida sa soovid geenitehnoloogiast, või siis uurida loomaias loomi, või või tulla siis siia samasse Eesti külla, kus meie praegu oleme, ning kohata siin toredaid eestlasi ning nendega suhelda. Ja kui sa seda kõike tahad teada saada, siis tere tulemast Second Lifei koolielu kursusele.